son şeyde çok küçük bir katımız vardı. And I was worried, praying, Allah help us, people come quick from the Germany. Allah'tan dua ediyorum işte Almanya'dan daha çabuk insanlar gelsin de bize yardım etsinler diye. The same day these two brothers come, Aynı gün bu iki kardeşim geldi. says we are in Antakya, we are all the time free and Biz her zaman buradayız. please Yapacak give bir us işimiz some yok. work. Bize bir iş verin, bize bir şey gösterin, biz de So yapalım. quickly Allah Ta'ala has Allah'a sent teşekkür ederim, Ibrahim. onları gönderdik ki bize diyor. Biz de Yes. bu dualarını So söyleriz. I say thank you very much, brother. Burak. That's why he's my student. And his brother is today he went for a photocopy to Iskenderun to make a photocopy. So he couldn't find any shop. Dükkan bulamadı. People said the shop is closed. Kapalıydı diyor. He said he started praying, weeping. Ağlamaya dua etmeye başladı diyor. Somebody going there, he asked him, can you please tell me one photocopy shop? Bana bir teknik gösterir misin diye sordu. He said, I tell you, come with me in the car. Gel abi ben artık gösterelim. This person took him to his house. Evine götürdüm. And there was a photocopy machine in his house and take the photocopy. Fotoğrafları öyle So çıkardı. by every step, Allah Ta'ala has helped. In last minute. Son dakikada diyor. Otobüsün ne yapacakları bana verdi. Dolaşıyoruz kimseyi bulamadık. Adam biri geldi bize arada soktu evde fotoğraf çekti. Jazakallah, jazakallah. Kann ich auch alleine machen? Hello. Çek. Nobody. My name is Alone. Is name? Aslan? Aslan?